sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. One of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Maayong aga Bacolod, maayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa isa naman kabahin sang inyo ginahulad nga programa kung Domingo ining Istorya Espesyal. Ini ang inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Kagad naman yung kubos nga alagad kung si Hal Israel Ising Salanga. Good morning and happy Valentine's Day sa aton tanan yung mga tagpalamati sa aton mga sumulunod both in social media sa page sa Action Radio kag syempre sa radyo sa kahangin madam mo ang nag-monitor sa aton sa bilog ng Negros Occidental, particularly diri sa syudad sang Bacolod. Morning sa inyo katanan. Today is Feb 14. Feb 14. Second Sunday of the month and adlaw sa mga tigipusoon ko ng hambal. Valentine's Day. Okay, mayong agaman sa kay station manager Nona Dimala Magbanwa, News Chief Aksyon Rex Cantong, amuman sa tanan katapos ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga puluyan, ila binagid sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Domingo karon nga adlaw, Pebrero 14, ikaduha nga semana sa bulan sa Pebrero 2021. Madamo kita sa mga topiko karon nga ginhanda para sa aton tagpalamati. Pero hindi gid pwede matapos ini programa kung hindi naton matalakay, maulistoryahan gamay ining February 14, ining Valentine's Day. Ano tani karon, Councilor, medyo i-prioritize tani kay sulo sa jahon tani kay espesyal subong adlaw sa tanan-tanan nga mga nagahigugma. Hindi lang sila nga mag-asawa, magnobyahanay, kundi sa tanan-tanan nga sahi sang ginatawag nila nga love o kon paghigugma. Okay. So meaning, aton sa mga topiko is not just about updates. No? Sa nagkakatabo sa ating syudad, but of course, as a Negros Occidental sa Pilipinas, but of course, about naman niya sa love. Ay, taka-prepare ka sa mga love story, tani, no? Sige lang, okay lang na. Mga love story, bilan sa palibot natin. Anyway, anong pinakadag kong issue, Subong? Okay, pila sa mga aton istoryahan karon ining pagpahanugot na sang syudad sang Bacolod paagi sa ka Executive Order number 3, if I'm correct, nga nagapahanugot na nga makabaligya sa mga beverages, makaserve sa mga beverages ang mga establishmento komersyal sa tak na alas 6 ang gabi tubtub alas 9 sang gabi. Per request ini sa mga negosyante nga at wala yan nakabawi for pila ka months nga gin-atake kita sa pandemic. So nagaayo sila nga i-abide nila ang social distancing, i-abide nila ang minimum health protocol, pero nag-aayo sila nga kung pwede, makaserve na sila sang beverages, sa mga ilimnon. Kaya ti isa ini, butang tapa, 50%, 60% nga naghahatag sila sang customer. Kaya ang mga tao, subong tungod sa lockdown, o tungod sa natabo nga pandemic, dumaano magwa, dumaano nga mag-istorya sila. Mga abyan, dumaano nga mag-date-date, upod sa ilang mga pamilya. No, more than the kauhaws ng ating mga pumuluyo, ang business sector. Business sector. That's why. Pero, klaro, ang allowed lang siniya, ini ang secondary lang ang ilimnon. Example, ang mga restaurants. Kabalo ka nabutang sa omnibus rule, I think, sa guideline, sa protocol. Nga mga bar and ang mga video key bars, kaya ang mga bar kaya alimnan, nightclubs, hindi sila allowed mag-operate. For now. And hindi sila allowed mag-serve ilimnon. Mga restaurant. Pero ang allowed is hindi iblaya basic, blanlaya nga gina-provide ilimnon, no? Example, ang mga hotels. Sa hotels sa food accommodation, ang gina-serve nila. Ang mga restaurants, for example, may mga specialty manas lang ila, no? But mga seafood, no? For example, ng restaurant. So secondary ang ilimnon nga gina-serve sila. I think amo na siya ang ginalaw lang yun. Pero may time gyapon. May time sa gyapon na kag hindi gyapon pwede ang public consumption.
Okay, Meaning, kung that's ka sa inyong lugar, hindi ka po niya pwede. Kung magato ka sa restaurant, for example, manyapon ka mo dito, order ka siguro 1 to 2 bottles, I think doon mo na siya ang... Pwede. Pwede. Pero ginalaw. silang mapahubog ka sa magkagaon, hindi pwede. Hindi. Yapon. Kaya may... Hindi may curfew. Hindi, may curfew siya mo. May time limit yapon. Oo. Ang ilim nun. 6 to 9. Despite the approval nga makaserve sila, Oo. ang mga restaurants natin, for example, may, di ba may time yapon? May time gap. 6 to 9. At least, ang ako diya point is that ang mga tao bala, hindi na maburingan sila balay, may opportunity na sila nga makagawa, and may opportunity man ang ilang establishment o komersyal nga makaginansya. Mga tip-tip lang sa waiter sa pinakagamay nga amos ng abutang dako na. Okay. Ining pila man sa aton nga istoryahan, ining Executive Order number 4 pag-suspend anay isang Bacolod Yacht Festival. Yeah. Ay mga tao kay chindi man Oo. Ang request is reyanta na karon ang request ni Mayor sa Permits Division kag sa inyo. So ganay panunsod nga nagayo siyang hindi anay pagpasugtan nga mag-operate ang mga establishment komersyal nga maga-celebrate, maga-cater sining Bacolod Yacht Festival. Yeah, Sining oo. Chinese New Year. Pero ano galian ang happy gali nga pag-celebrate sang Chinese Kung Pachoy. Sa ato yung mga Kung Chinese Hiwatsay. family diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? I think you get okay. Amo man, Okay, Pachoy. pila man sa aton istoryahan ining cooperate sining business process outsourcing ug mga BPO sa syudad sa Bacolod nga magabulig sila sa kampanya sa Bacolod sining backtrack system nga ginakampanya sang syudad sang Bacolod kay para makaano man matapos sining natabo to bala nga pagdamo sang kaso sa COVID-19 sa isa ka call center company. So Okay, nagpasalig sila nga magabulig. Ang mga BPOs. BPOs. Yes. Kay si even, Mayor. even mga big time ng mga company, nag-commit sila, makontribute man sila ma-secure na lang ilang mga staff man yan. So, at least buligaya. Ginamitingan na to gani ang road mapping bla. Anong sistema, diin unahon, anong flows, yan just in case umabot na ang vaccine diri sa Pilipinas, sa syudad sa Bacolod. Ano pa lagi balikan ko ng Bacolod Yacht Festival. Kami check ako nga update. Bali, in the meantime, tanan yung mga festivals and events nga magatawag sa sang public gathering gina-disallow gyana That's why kung kunta wala kita sang New Year's countdown, no? Most of the time for many years meron kita yung mga New Year's countdown, no? But Gina-discourage siya. sa New Year wala, subong naman wala, and until eventually nga ma-clear na. Until eventually nga safe na gid man kita, no? Although ang mga tourism destinations ara na pagulong abot from Sipaway, nagpasipaway kami, kagapon. no? Kagapon ng sa San Carlos. Sa San Carlos, isa ka na observe ko dito sila. Dapat mo-coordinate yung sila tourism office before ka makasulod. dito. O pala timera ka medical certificate, kag health declaration, fill up ng health declaration. Taki kung sila magsulod sa ato na mo man parehas lang na. Okay. Counselor, hindi nang mahatagal lang kita 4 ka topic, no? Sa subong nga aga. I-cater ta na yung atong tagpalamante. Basi gusto nyo mag-greet sa inyong pinalangga, pwede ka mo ka post sa Facebook page ng Aksyon Radyo Bacolod dili sa Istorya Espesyal. Sini nga aga aton manistoryahan ang 7 types of love according sa Bible. Yes. Aton karon Meron istoryahan. ka Kung diin ka muna bilong. Kung playful, kung agape, kung ang ginpakita sa Dios nga gugma, ari di karon tanan-tanan. So makonsider so mabalaan nyo karon kung diin na bilong ang inyo ginabatsyag na pagigugma sa inyo pinalangga, sa inyo kabataan, sa inyo ginikanan, sa inyo friends, sa tanan-tanan nga aspeto sang paghigugma. I-try ni namon karon ni counselor pat-paton para at least mambalka mo ay tuod mo ni gali ang kind of love nga ako nan. So, antes sina, mahatag kita na isang greeting sa atong tagpalamati, sa atong maukod nga mga tagpalamati. Okay? Good morning sa kay Mayor Romayla ni Cor Mangilimutan. Tito Morning, Pros Mayor. Leonardia. No, si Tito Pros ga mati gini. Kay si Boys, Tito Rued Milieza, John Dungon, Ami, kag Precaloy Espino, Victor Suson, Attorney Martigo, Romeo Sobaldo, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, ara na, Preting sa Fortune Town, sa kay Sota Abraham sa Japan, Pamilya Toledano, mga taga-barangay 416 Boys, Venus Family, Espanyola Family, Alex Montesa, Sir, good morning, Samik Boys Basketball Club, Nung Rostom, Ihado DM, good morning. Sa tanan nga nagamonitor sa Aksyon Radyo, maman sa kay Tita Bebeng kag Tito Ernesto Horilia sa Barangay Alihis, classmate, Pre Victor Rosso Frihil, Preting,
Christopher Masconiana, Tim Querido, James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manulong Hero, Julius Somes, Lori Didolo, Chris Noblesada. Pre, ara na ha? Station 4 da. Good morning nila sa inyo tanan. Amo man sa kay Nong Noel kag President Celso sa Patria Village. Sa moment kay Miniel Lopez. Oy, base may nga mo bakal perfume. Ang perfume ni Miniel Lopez barato na, mahamot pa. Amo na sa muna imo bla, doon may perfume line ka. Nagamo man ni si Inday Miniel. Okay? Antes kita maghahatag, unahon na yung ang 7 types of love. Tunga lang anay, tapos sa ending naman ang tunga. Kaya para maano tanay. Okay. Subong nga aga, ay, antes kita gali, ang mga kabataan subong gapakilig. Pero, nakabalo sila bala sang matuod nga istorya behind sining Valentine's. Okay. Sa una gali, counselor. Ikaw na bala, kaya wag kita binabalaan. No problem. Sa una gali, counselor. Huwag ko nag-celebrate mga Valentine's ka na. Ay, nako, dili mabal ano man nakaron kung ano klase love ang imo. Okay, sa una gali, ining celebration gali, ginatawag ini nga Saint Valentine's Day. Okay. Galing natingala gani sa research ko gaming kagabi. Natingala ang iban nga mga scholars ang iban nga mga sang una blaga believe nga Saint Valentine's dapat nga agin kuha nila ang saint. Ginimo na lang nila nga Valentine's Day. Sa una gali, ining Valentine's Day nagsugod ini sa kay Saint Valentine's. Sang una sang tiyempo sa tion sa Roma, ang mga taho didto pagan. Pagan, wala may ginapatihan nga Dios. Si King Claudius II, si Emperor Claudius II, naghahatag siya sang pagsulundan o kunlayi sa Roma nga dapat ang mga soldiers ng Rome loyal gikatama sa Roma. Ang ginimo niya, ginbawal niya ang pagpakasal. Okay. Ang tanan nga mabalaan, gina-persecute, gina-execute ang mga Tanabalaan niya? nga mapakasal. Ini si Valentine's pari ni siya sa Roma sa tong 3rd century. Pari ni siya. Ang ginahimo niya, ginasikreto niya pakasal. Kay isang that time from pagan, gahimo na sila Christian mo. Gamat-amat na sila. You're spreading Christianity that time. Oo, that time ng 270 plus after death na niya ni Jesus ang natabo ni. So matamat amo na to. Matamat na naga-convert from pagan into Catholic. Ang ginimo niya, ginapakasal niya si Krito ang mga soldado. Ang mga soldado. Hindi na pwede. Ari. Confirm na, basi karon Oo, ano niya, natambuhan mo nila. Hindi, OA ka. Okay. Sa isa ni ka, sa siyempre, Google eh. Oo, ginakasalit sa Krito. Oo, ginakasala si Krito. So, amo to, ulihin na balaan karon, ginpriso siya. Pag priso sa iya, hasta dito sa sulod sang prisuan, kumo nga ang jailer niya, may bata na nga bulag, nga babae, last act, balo ka antes ka maka-saint sa ginapatihan sa mga Christian, Catholic Christian, may ginahimo ka nga miracle. Ang bulag nga bata nga babae sang jailer, ginpaayo ya, nakakita. Amo to ang iya last act. Tapos ang sulat ya, from your Valentine. Galing ang natabo sila. That's why nangin popular. And consider siya a saint. Oo, damo-damo na istorya gakalatabo sining ang Valentine kung saan unag sugod, kung ano gilang matuod ng istorya nga asa subong nangin legend na. Pero ang nabalaan ko siniya through research man is that ang Valentine is ginsakyan na. Bali, Feb 14 siya na. Ang natabo gali, nga Feb 14, ginapatihan na sa una, si King Claudius, duha ka Valentine nga ngalan, naging papatay that time, February 14. Gina-execute sila nga duha. Lakip, ining si Valentine. Duha ka Valentine, naging patay niya. So may persecution sa mga adlaw. Not birth gali. Not birth. Amo nang adlaw nga sila ang gimpatay. February 14. And sa kung research mo, sa that time, ginabasihan nila, kaya mga birds gali, ang mga birds, Feb 14 man nagakastabla. Nag-make love. Nag-make love sila. Sa February 14 nga adlaw. Peace sa ara-ara sa research. I-try bla. So, amo na siya, isa man siging basihan nila hindi siguro. Hindi man everyday mo na yung meeting. Ari na butang di. Nga ang birds. Ang birds gamit February. February. That's why nga dugin
siguro incorporate na lang Domating nila. season ang February. Nan. Okay. Kagtapos, amo to nga time sa Roman time nga doon naga pinangaluyagay bla. Doon nagagabot-gabot. So nagagabot-gabot gali. Ang kung gusto mong babae, hindi kaya riktaya. Pangaliyag. Grupo ka mo ya. Magabot-gabot ka mo kung sino magabutan mo, siya na ang maparis mo. Judge duration sang February. Kung Chinese naman niya, do fixed marriage nila sa una mo. Dito naman niya, gabot-gabot. May mo nagali. Oo, muna siya. So, galing, ining February 14, nahimo na nga negosyo. Di nagbilyonaryo si Hallmark. Ang naghimo sang Cards. Kaya before, wala pang social media, Oo. every Feb 14, milyon ang Oo, ginabakal na yes, Valentine's cards. yes. Grabe, no? Milyon- Kabakal ka na sa una, wala. Siyempre. Mga teenage years mo. Hallmark na di ba? Hallmark na. Imagine na bla kung saan, nagsugod si Hallmark bla. Ang Tinugay wala na niya. ang cards po ay na almost wala na may bakal sa cards po because of the Correct. advent of technology, no, in the social media. Pero ang bulak, fresh nga bulak, bakal gyapon. Bakal gyapon. No, Bakal, sa especially likod sa plaza. Valentine's, no? Nag-chat kami ni Flower Power, bla. Ah, Ni Miss Pao, oo, ni Miss Pao. Nga grabe ang demand sa mong bulak. So, kung tulukon, may mga memes mo sa Facebook na nagambal nga ayusin mong desisyon mo sa buhay. Ang rose ko nung 2,000, ang bugas 2,000 man. So, din pilihan mo. Pero sabi mo ako, personally, kanya-kanya belief, kag respeto. Sang gusto ta. Okay. Ang bulak is an expression of love. Ang babae, okay man na siya nga pakanoon mo siya, kasi basic need na nato. But every once a year, once a year lang, hindi ka every once in a while, you make her feel special through giving her flowers. Especially Expression nimo. sa Valentine's Day. Kung hindi mo kaya, then ngita ka mapiliton mo, na santa kung baho-baho. Kung nanti bulak, why man na ang it's the thought that really matters. No, balik ako to story mo, Nay pa. About yung Valentine. Anong next mo, wow? Away mo na, discuss lang. Amo tong 7 kinds of love. Okay, before we discuss ang 7 kinds of love, because favorite number ko is 7, you know that. No? Ay, oo. With all due respect. Number 7 ka, di ba? With all due respect, ako yati, gapati kuya una, gidyang atong basibla. Hindi ko be sure sa story, hindi mo ko nagbasa about siya na, no? Pero, it could be also nga, ato ang nagpagita to sa bata, ang bulagya. It was the Holy Spirit, yung naghatag divine intervention. Kaya mostly ang Diyos, gahimo mo na siya, instrument mo, that's really the pastor or the priest, but it's the divine Spirit mo lang ang nag-provide sang power of healing through His instrument. May instrument siya. So Nangin-instrument siya. tulukon ta. It was really from God, no? Nakakita Kaya to hindi siya. joke. Kaya ang miracle, siya na yung mo. Oo, siya nag-mo. Second, ang Valentine's is just parang a belief and a tradition. Tutulukon mo lang, hindi siya official. Hindi siya holiday. Come-serve ka sa Valentine's. Hindi siya official ya. Ginahambal talaga na yung Valentine's Day, but hindi na siya holiday. Why hindi siya ginagkilala sa kalibutan niya nga do remarkable kasi sabing adlaw. Wala siya ginag-acknowledge, no? Ang akong tinang interpretation is that although it is a special day sa aton yung mind, sa thoughts natin, but we could fall in love every single day, no? I mean, correct. Let us not wait for Valentine's to make our loved ones feel nga special sila. We could express Every day. Hindi man every day kaya magasto man. Hindi man na. I mean, Pero you celebrate love every month. Pwede na siya. That's why ginanong mansari. Kapag sila naman na nag-discover na magasto na ginang mansari. Doon naugot, kagad siya nag-discover sa mansari. Pero, kanami lang paminsaron nga every month kaya celebrate yung Valentine's through pag-express sa ating pagpalangga sa ating family, sa ating loved ones, no? And that leads us sa atong topic subong. And by the way, gusto ko lang i-reiterate before ang 7 nga ang love is synonymous na siya sa kay Jesus. Because God is love eh. Correct. Jesus is love. And Satan is deception and lie. Synonymous naman sila. Meaning, tanan niya kaputigan, iyan naman na isang panulay. Correct. Tanan niya gugma, iyan naman na isang Ginoo. So, but silingon, every time nag-express kita gugma, pagpalangga, sweet kita, romantic kita bisaton nga partner or sa inyo nga parent, ginapdan niya siya sa Holy Spirit man. Correct. Pero kung gagad matuboteg, nabutigan mong ginikanan mo, ay malagaw ang gidya, for example, ang mga balon, nung bigyan mo da, kung kapangaw-kaw katabi sa bulsa, tayo, normal naman sa bata. Pero when I mean is, ginaputigan mo sa bata. Normal ka na yung umaw. In such a way, lang nga ma-in love kaya kontra mo ng ginikanan mo do lain na sila nga tao ya tanan niya nga kabutigan deception
kag mislead bala. Hindi na siya love. Hindi na siya love. Iyan naman na kasitan. Upod na mga muna ka din. Karon mabalanta na. Diri sa 7 kinds of love. Silingon, every day nga nag-express kita love, upod ng Ginoo. Oh, And every day nga nag-abuti kita, may gina-deceive kita. Evil spirit ang upod natin. So let me emphasize that love is all about God and Jesus na sa atong lives. Okay? Yes, okay. Antes kita magadto sa 7 kinds of love. Amo naging dutay ko lang ang topic about the update sa Bacol. Ini mga importante lang. Tungod nami ini subong nga aga nga maistoryahan ining pampakilig man sa mga kabataan. At least kabalo sila samtang ginakilig sila kung ano klase kilig ina. Okay, kabalo bala kita nga ining si Cupid is a Roman god. Bata ni siya ni Venus gali. Yeah. Goddess of love. Ang ato na hibaluan sa una kay Mrs. Lawa is Greek mythology to. Greek mythology. Ang counterpart ni Venus sa story sang Greek mythology si Aphrodite, goddess of beauty and love. Na subong niya si Venus sa Roman niyang mythology. Roman mythology nga siya ang iloy gali ni Cupid. Si Cupid ang paglaragway ta subong sa iya is that baby nga may dala siya nga pana. Naka-pampers. Naka-pampers. Naka-pampers eh. Naka-diaper. Diaper. Pampers Sorry. ko na yan. Specific just ng pampers. Okay. Si Cupid gali, may duwa ka klases ng arrow. Ang isa ka arrow, taliwis nga gold. Amo ni siya, ang ginatiro niya sa mga tao kuno nga para sa heart nga ma-fall into deep in love. Namo ni si Cupid. Pero kumo si Cupid, may pamantasan ni siya nga nagapirmi lang galain ng paminsaron niya. So kadala ni siya isa pagid ka arrow. Arrow naman niya nga dupol. Ang arrow nga dupol nga gold, kung ipanaon niya ka, naga-fall out of love ka. Namo ni siya. Pero totoo lang gid. Si Cupid, nagdako siya wala. Basta Why kung kita ang picture ni nabutang, Cupid, yung sulti wala. Oh, Kay balo ka, ang kuan ko no, ang si Cupid sang 1800s did tuni siya na inspire sa mga Valentine's card nga gindrawing nila baby. Asa subong amo na siya nga na-stuck na sa people's mind na si Cupid is baby nga may dalangan. Pero ginbutangan nila tsura, ginbutangan nila lagway si Cupid through sa mga card Okay. Anyway, kadto kita sa wait lang. But in reality, ang love gina-pray. Siyempre, ang person ginapangamuyoan who is na meant siya. for us, gina-pray na siya. Amo na bla, most of the time sa aton niya kabuhi, it's not really nga kung anong desisyon ta mo. Many times ga-fail kita because naga-depend kita sa aton belief sa aton niya sa ginaman do sa aton niya heart sa aton niya mind because we believe in our own understanding. But today, let me emphasize sa mga tagpalamati nga hindi ta pag-i-push ang mga butang-butang sa level lang nga i-insist tab hindi pa para sa aton. Because there is always the right time in His time. Diba? In His time. In His time. So, kung magina-andom ka ta, magina-pray ka, hindi pagpilita kay luyag-luyag kagiti siya. For example, may type-type kagidya, piliton mo gidya, mangitya mo gidya, saya lain ang guwa nyo yag-aaway, nakamuya na suya na simo ang isa ka party tungod kalain sang impression niya permissimo because you na-insist mo gid. Kung hindi para simo, hindi pagpilita. Because at the end of the day, mayroon gid someone nga para gina-prepare ang kalibutan para niya simo. Gina-prepare ang Ginoo para sa imo. So, when you fall in love, hindi mo pagsaligan lang gid imo na patsagan at present ka makita sa mata mo. Hulat ka sang para gid sa imo, sang i-pray mo na siya nga i-lead ka sa person niya, perfect gid para sa aton. Okay. Ang first nga sa 7 ka love, ining eros o kung romantic love, amo na sige nambal mo. Ginapilit mo gid. Wala kalabot, tanan-tanan. Ang eros is romantic love. In short, lust. Passionate love. Okay. Sa mga sa mga obsession. Hindi magamba kay eros. Lust eh. Aside sa lust, magamba eros love. Opposite sex attraction gid kaya di ba may love sa parent, may love sa mga butang, may love sa animal. So inayang eros ya is romantic love, meaning ti ang lust dala na giman especially kung di application di. Kung hindi mo ni kuno may mga millennials subong. Correct. Kung hindi mo ni kuno makontrol, this can be very dangerous. Mapabusong mo. Ang problema mapabusong mo hindi mo. Muna bla. Last mo. Why nalabot? Why ka nalabot sa tanan? Amo ning natabo kay Delilah kag kay Samson. Why na sa labot? Why na sa nangirakira sa background ni Delilah? Kung ano na sa klase bae, kung ano na sa
kumo na in love siya. Wala sa kabalo. At the end of the day, si Delilah is spy sang Philistine. Ginkalbo siya karon. Kay ginsugid ya tungod sa paygugmaya, all out siya. Way na sa labot, ano ka man klase bae, diin ka man na rin, kay blangga ta ka, taran. Boom. Ginsugid ya kung ano ang Weakness, yeah. weakness ya, which is ang iya nga. Amo to nga nadakpan sa kaginbulag siya. You know, love is universal. Ang gugmaya, ano niya, ng tanang taga-batsyag niya. Why niya exception niya? Why niya? Bisan ang pinaka... Correct. Bisan ang di normal, gani, blayang, batagi man lang be. Kabatsyag di gugma. Because, at once upon a time sa life, taga-kain love kita ya. Correct. And that's why, sa mga kabataan, subok, hindi ka magpadaso-daso. Because Amo lang point. Amo lang lang point. na. Hindi mapadaso-daso. Oo, abi niyo nang luyag-luyag na ka mo subong. Damatamo, Correct. guys, subong, damatamo subong, sorry for saying this, with all due respect. Damatamo subong teenage pregnancy. Ang Philippines is almost number 2 sa teenage pregnancy. Damatamo subong single parent. Correct. Wait, taga-judge. Ang point ko sa mo sini. Because sometimes, ga-insist kita sa aton yung ginabatsyag at present without knowing kung ano ang circumstances sa palibot. Correct. Why na gani ka pang kira-kira? Yes. Sige na, sulong lang nga sulong. Kitip lang ko ni. So, David. believe me, ang gugma galipas. Ah. Ang kili galipas. Subong luyag-luyag agad. The moment mo kompromiso na kamugani, hawain na kami nagbakal gata sa kabataan nyo, believe me, Hibi. gahibi, gaiba, ng gugma, gadula ang respeto sa tunga ninyo. That's why before you decide, listen to your parent. Correct. Number 1, pamatiis, lanay, kung basta hindi anay. Unahan pag-eskwela, pangita obra. Because ang love, believe me, maabot na siya. Subong, luyag agad. Kung wain na mo ka noon, kakurag ang undod mo sa gutom, believe me, hindi ka ba siya kilig. Hindi ka ba siya eros love. Correct. Kaya hindi na ka mag-ubra. Doon Kaya sa peho, dopiho ka. pasakay na to ya. Kaya may time na hindi ka na mag-ubra mo. Kaya in love ka, hindi na ka mag-ubra. Kuha na lang, tulukay na lang mga tulukay. May time nga amo na. Kahit siyempre ginasagod pa ka mo, ginano pa ka mo, may pagkaon pa ka mo, may kuuton ka pa. Mabot ang time nga wala na tapos kagid. Kung nagkasamihay ka na balakid, one why ng not? mga bata. Why not? Ano na, magsakay sa jeep, grabe pa ng kamot yun na saka pa na. Gins- Buo na to! Bata mo ko na yata. You know, Ginsampol man ni Dre sa Dapat tigil sa Eros. Peter. Do grabe gid. doon kayo sa Kay naka pa, kay naka pa. Obserbahan ko man. Amo man ni natabo kay Kwan, ti King David kag Bathsheba. Si King David damo-damo na siya concubine. Mga 300 na bilog. Ang chicks. chicks. Si King David, pero gina-recognize ka Bible, No, because kapag kita na, because si King David, amon siya pinaka-known nga king sa history sa Israel. Siyempre. Kung tulukon mo ang flag sa Israel, kasi Pastor Vinyas pa, that is flag Triangle. of David. That is Star of David. Yung triangle na nagasulit triangle. na star. Because known na siya nga isa sa remarkable nga instrumento sang Ginoo nung hari sang so damo sa chicks sila. Abi mo nung anong lesson nakita ko da. Nga tanan niya tao lang niya. Tao lang. Bisan instrumento kasi Ginoo gasala agad. Ay nako, tao Gasala lang. ta. Gasala ta. Sakto na. Abo ang hay nako, kuti pa mo. Oo, Ay nako, Tagalog. tao. Do may ginahugutan Do gid lang. po sila mo sa tsundihan na lang. To. Char! Hindi mo, sobra Ang naman. point kita isa mo siya wise and perfecto. And we must realize that. Sa mga couple na matiso mong sa aton, wise and perfecto. Gina-work out ang Imagine na bala. relasyon. Gina-work out ang inyong nga life. Lifetime of the nine mo. Imagine na bala si Bathsheba kag si King David is married. Si Bathsheba married man. Karon, gusto-gusto gid samtang kapaligo sa well, anong ganing na? Bubon. Bubon. Gusto-gusto gid, gusto gid kwaon. Asa sa point nga napabusog niya. Pagpabusog niya, ginplat niya kung paano patyon ang bana ni Bathsheba. Amo na siya kadelikado. Sang love. Sang eros. Sang eros. Kung hindi mo siya makontrol. Ano po gani? Ito na kasunod ang obsession. Because the base kasi mo makita, attracted ka mo. Ang second- pito pa na bala kabilog. O ganito yung next tatlong talangan na Next is philia or affectionate love. Nan. Ang affectionate love is that doesn't involve passion or sexual impulse. It's more love. Ay, example niya ni good friends. Sa mga friend mo, sa mga friend ko, Barkada. sa mga barkada. Someone that you respect or admire. Gintawag ni sila nga philia. Amo ni gali nga ang inablang may mga ano na mo, may mga word na nga ang root word is philia bla which means love. Nahana mo na guro ginusar nila ning philia. Okay.
Na alam mo na siya, love of friends. Hindi ni siya siling yung passionate gikatama or ano. Para sang the Apostle John noted that philia is kind of love that clearly defines it means to be a Christian. Okay. So, passionate saya. Love between Jesus and his disciple. Pwede mo siya ma-example bilang philia. Friends. Nan. And speaking of friends, no, ang aton friends bala, we must love them. Siyempre. Talaga ako tingin You know why? Because there sa kalibutan bala, Diyo, tayo na lang hatag sa aton. Correct. Ang example ko bala, magsaka ka jeep everyday, Mm-mm. gaduhol ka plite, di ba? Mm-mm. Pag duhol mo plite, kwaon na sang isa da kapsahero man, kagiduhol da. Tapos pa-thank you ka na siya. Pero hindi mo na siya kilala. Hasta matapos ka mo sa kalibutan, hindi ka mo na mangin friends. Because why nang in way mo, mangin friends ka mo. Anong point da? Tala niya nag-aabot sa kabuhit, may mga purpose na sila. So, kung Kabayan may sila mag-abot gaabot, kung sa may imo, inatag sa imo. yes, that's why, kung friends ka mo, may ka mga misunderstanding, hindi ka mo hagad padalom, gid. Mas i-recall nyo ang time na nagbuligay ka mo, na nag-unumay ka mo, more than sa present, yun lang agin awayan, misunderstanding. So, tanan niya friends naton dapat express taang, ano to nga love? Philia. Philia. And even sa neighbors Affectionate love. Affectionate love. Even sa neighbors ta. The way mo mag-express sa ila, amo na siya gali, ang philia. Ah. Okay, ang third is storage. Storage. Ano to? Storage. Oh. Storage. Ano spelling? Okay. Familiar love. Okay. Amo ni siya ang kung kisa ko no, confuse niya sa into philia. Love of friends. Pero ining storage naman niya, or familiar love, is love between your family. Family. Love between your parents, love between your child. Okay. Amo na siya isa sa pinaka the best nga form of love. Nga form of love. Design sa Ginoo sa heart ato tanan. No, ang isa pa gid ang family. Ang family kablo ka amala ko nung you can choose your friends, but you can never choose your family. So that's like kung may magilaway na nung mapatasan sa ako niya iyang ano man nga gawtas kun siya ramis lang. Ang point is hindi. So ang tanda ang family is lifetime. And why kami mahimo amo sa hatag sa imo. So the best thing ang mahimo naton to express our love sa ato niya family, buligagit mo na iya. Kung may problema, suportahan, hindi pagbabayaan. Kablo ka ang attitude change man nimo. Pero ang family hindi siya mag-change. Kung family mo Gisa gugtas ka lang. Gamba ka lang nga nuta nila, na lang ang akon nga mga muni, pero hindi. At the end of the day, hinambal mo na kay naugot ka. At the end of the day, pangitao mo na sila. Hindi ka ni mag-isa ka oras, pangitao mo naman eh. And that's plangga mo na sila. Galing kiti, kung isa, gaugot ka lang, sila gaugot man. But at the end of the day, storage love. Kagang ang mga kabataan lang ginakigan sang ilang ginikanan, ginabakol, ginayaw-yaw, ginasaway. Tandaan nyo gid that is also an expression of love. Correct. Tandaan nyo gid mga kabataan. Because ang ginikanan, kaway ka care sila kabataan, hindi magsaway, hindi magdisiplina. Huwag labot mo. Pero every time gaakig ka, gasaway ka, gadisiplina ka, it means palangga mo na siya ang imo bata because you want them to be a better Person someday. So, remember, ang akig, ang disiplina, ang saway sa ginikanan is also a form of love. Of love. Hindi hatred. Because ginahimo na nila because gina-prepare ka nila Correct. sa mas dako nga kalibutan nyo tabangan mo dako ka sorry. Correct. Kadto tanay sa number 4. Ang 5, 6, 7 karon na lang kay ang topic na hindi gini maubos karon. Maubos na siya. 4. Fourth nga klase ng love in the Bible, pragma or enduring love. Amo ni sa ang love between married couple nga nakalambot na 25, kalambot na 50. Hindi man. Sana all about 25 years. Nang inablang butchilingon, honeymoon is over. Ang inyo na lang ya pag-upuray. Everyday nagtubo na ang gugma do kahoy nimo. Mas gada. Di pa kahoy. Chos, Okay. digid sulat to ginakagabi nga ang gugma kahoy kay para ba hindi ko malimtan. Nang samtang taas, ang roots niya samtang taas, samtang edad, ang roots ni gadalom nga nagadalom nga hindi sa basta-basta magabot. Kung bago pa lang kamo yan, hindi mapagambal dayon nga do muna ni. May sitira pa na Oo. tayo. Ari na ngo. Kaya ang roots mo pala ni kadako, halay ka nakatikal. Ulan pa lang gani na, butsin ng problema nga gamay, taliti, bongayo. Oo. Kalda ka na. Nakita, may mga times, Pragma, enduring opinion love. pa ko bala, mga dentist ko, makalabay ko na bala couple, plus ko, kakwanta mo sa saway, ang tsura, ito, kwanta sa banay, hindi, kung bata kaya, kung bata ka, nakautok mo physical kaya, ano mo tsura, Idealistic. siya nga ba, man, namiama sa, abi mo, dili ko na-realize, nga edad ako, nga, why kaya kabalo sa story nila ya?
Nga at the end of the day, bisan amo na sila yung laswasyon niya, gagugmahan na siya. Enduring love gani. Yeah, exactly. Pragma, So, ang point enduring sa love. musin, hindi ta mag-depend lang gidya sa atong yugma, sa atong makita. Kanami. Movement niya pa sa gapili kasi mga partner in life. Remember, malipas ang tsura, malipas ang lawas, ang physical, ma-feed na siya. Oo. Pero ang love nga invest nyo nga duwa, ang inyong pag-unungay, ang kadalom sa inyong higugmanay, Ay, kanami. amo siya naka-last forever. Kaya kanami isang iyang nga sample. Ang love between Abraham and Sarah. Nagtigulang na sila. Amo pa lang paghatag bata sa ila. Yeah. Pero nag-endure nila nga wala sila bata. Iban ka bulag na namo. Oo. Why ka mo ang iban ha, hindi not all ha. Ang iban ha. Love that can stand the test of time. Yes. Amo ni siya ang pragma o kung enduring love. That's why piece of advice, May kalima pa ta? piece of advice ato mga tagpalamati, lang nga may bago pa nga couple, mga 10 years pa lang bala. I-set nyo ang mind nyo bala ang lifetime na kamop danay. I-set nyo bala. Kada Ako, moment pag nisa ka mo 22 22 years. 22 years. The moment pag nisa ang utok mo, mo name niya. Base sa la ko ha, katiwaya mo ko yung single mo kuya mo. So base sa la man ko. Pero observe ka mo sa niyo. The moment madula ka sa focus mo, tungod ang mata mo magkita-balikin niya isa, ang mata mo balikin niya isa, attracted ka sa iya, office mate mo, barangada mo sa una, hindi fix ang mind mo sa imong partner today, may tendency nga hindi ka magdugay. Maaway ka mo, sigitan niya ka, away ka mo. Because hindi ka nakafocus na eh. So every time gani, tandaan tagit permi mo niyo, bisan ano ang away niyo nga couple subong, i-fix ang mind mo ang lifetime partner mo ni siya. Correct. Para kabalo ka mangita solusyon. Because the moment mangita ka sa solusyon sa iban, wag tang ka mo. Kag ako Partida on the spot niya. Tapos single ka. Oo. Ako hindi Sige. na kayo magano. Proceed. Pero 22 years is grabe naman. Damo naman nga ginagyan nga mga bagyo. Namin na mismo sa imo. But at the end of the day, mapuli ka gyapon sa tao nga tudtuod nga nagaplangga sa imo, tudtuod nga naga-care. Meaning may kita Loyalty. iban. Hindi man. Wala. You Hindi mean man. masala sa iban? Hindi Masala, man. be. I mean sa part ko wala bilang laki ito syempre given kinaya nga duga na sa una nagano kadra sa iban man nga ang mata mo hindi man fix. Nalapad ka man mata. But at the end of the day, Your love is may lain true. gidya. May lain gidya sa nga love nga amo na nag-bind sa inyo. Nga bala na daan na matabo. May malabot pa kami at 30 years, 50 And years, more. and more. Diba? So normal na. Meaning, from your point of view, normal na iya nga. Kablo ka waay sang nami nga marriage kung wala sang failure. Tanan niya life sa mag-asawaya. May failure kita ya. Way So, perfect. hindi niyo pwede pag-consider ang hiwalay. Kaya ang drama sang iban, ang problema sang iban, gamay nga away gani, ang gina-consider, hiwalay ta! Why na Hindi ni? hindi dapat. Ang nagabulag na iya, gusto ginaiya, may isa na iya ka-party nga gusto gidya. No, Kaya no, nga, no. kami ara na siya yalain nga ginapaminsan. Hindi, wala po sila nung lukso ng damdamin na sa ang drama, pero may malayas ko balagay ta. Amo na pero drama, i-minimize yun na bala. Hindi yung pag-ibutang sa inyong list of solution ang hiwalay, kagang layas-layas. Every time may away ka mo Pero not all, Because subong nung kabalo Not na all, nga normal gali ang failure sa life sang couple. Kabalo kita na, di ba? Klaro na yan. Oo. Hindi kung wala kang may failure, wag ka mag-away, wag ka mag-grow. Correct. So part sa inyo nga life as a couple ang misunderstanding. Now that we know nga part sa gali ang misunderstanding, ang away, ang failure, ang sala, kita ta may solution. Correct. And layas and iwalay is not the solution. Grabe. Yes. She, bate ka to, She. Happy Valentine's. Ay, may mo na. Oo, siyempre. Okay. Wala ka, may mga muna mo. Anyway, makadto pa ta sa ika-fifth. Or May- makadto may discuss sa mga topic, Damo, ang sa updates bala? O na, ang tanan na Tapos na naman ka bitin. Okay, sige. Okay, ang ikalima nga classes ng love is self-love or self-compassion. Love yourself. Oo, kaya nabutan din sa Bible nga hindi gali malain. Tungod nga may gina ano kaya sa self mo, may tawag na nila bla. May ginahandaan ka sa self mo. Yeah. For example, may example di siya nga halin sa Bible. Si Daniel. Gin-priso sila. Gin-capture sila. Sa piyak nga grupo, may gin-capture man, may grupo man sila. Tanan sila, gintagaan sang karne. Karne, adlaw, kung ano da. Ginpili niya, nga magkaon niya sa vegetable. Ang grupo niya, nagkaon vegetable. Okay. Nga nagkaon sila vegetable. Nabalaan to sa uli sa mga guards nga, ang nagkaon to sige karne, tsura nila luos-luos. Dumapatay sila, may mga sakit, may mga ginapang batsyag. Ang grupo ni Daniel,
wala iya sang biskin ano. Nga gini-reserve nila ang ila kaugalingon sa Persecution. i-judge sila bla. Okay. Kay para handa sila sa self nila, tanan-tanan makaano sila. Tidugay mo. Years, decades nga gimpriso sila mo. So amo na iya ang example din nga self-love. No, amo na, isa pa gini. May ginaano ko yan, may gina-term ko nga, hindi ko Wait lang, may idugang ka na eh. Mm. Nga self-love, because we cannot give what we do not have. Correct. Kung hindi puno ang imong heart sang gugma, sa palibot mo, kag hindi ka in love, or ang heart mo hindi malipayon, because hindi, self mo mismo hindi mo gugma, hindi man siya ma-express sa palibot mo. Correct. That's why, first thing, palangga gulingon mo. Puna ang heart mo sa pagpalangga, ag happiness, para mangin extension ka sa gugmaman, ag happiness sa palibot mo. We cannot give what we do not have. Invest kita sa self ta, palanggaon ta, panamion ta, supot ta, kaot ang gusto ta nga pagkaon, Correct. bakaot ang gusto ta. Correct. Be a happy person. Correct. So that mangin influential ka sa palibot mo and express mong gugma ag happiness sa palibot mo. Oo, iniblang mga single blessedness bala nga ginatawag nila. Nang hindi ni sila yang sila nga hindi sila gusto mag selfish sila, kon sila. Kaya gabulig na sila sa pamilya nila. Ang mga single. Mas grabe pagid. Mas grabe pagid. Oo. Hindi pa laon niya, ha? Single lang. Hindi alaon ha. Hindi ikaw ginanamin ko ha. Ate, Hindi ikaw ha. 18 pa lang kuya. Hindi ikaw namin ko. Oo. Hindi may ara kami upod sa una sa opisina. Nga mo tanan niya nga utod gin pa eskwela, gin pa tanan niya. Siya ay single ya. In addition to that, hindi ba lang na yung tungkol may obligasyon ka sa pamilya mo? Karoon na, binlo ka martir, ginakaroon sa mga Hindi single man, yan. hindi Noong point ka man. tayo sa mo sa nino. Noong itugang ko tayo sa imo, noong agree ka na sa imo, agree ka tayo. Pero, this is a matter of choice. Correct. I mean, aside from the fact na gusto mo mag-support sa family mo yan, may mga tao yung choice ko niya, I am Correct. happier being single and being alone. Philosophy. Ano na saya? Self-love gani ginsulit ko self-love lang. ba niya? Self-compassion. Why pa gani Okay. karon patong. So karon ta, being single is a choice. Ato na gusto ta na iya because for whatever reason kita na nakabalo ya. Di ba? Ato na ya choice sa pangabuhi ta ya. Ito bangot na suliya. Kay batsa kung iban makahamak sa mga single do ka luluoy sa mga single. Do ka dalom sa hugot Ay pinakaranta ka karon tublero. I mean, you know, Do ka dalom sa hugot a mo. matter of choice, a matter of choice. And in due time, and in God's time, kung may partner kita nga mabot para sa aton yun na sa. Si JM gi mamangkot to gina. Sigo JT anong date mo da? Sige ano, matulog lang ko. Kita. Tulog man. Gapili na Gani tulog man, ano tulog man? why, matulog lang na kayo kabalok kung sino ko Kung sino nang Yeah, ay joke lang yan. kalain. Next. Okay, next number 6. Ludas or playful love. Nan. Gusto lang ni kuno amo ni kuno nga love ang nabat sa gun mo kun ang crush mo bala maglabay sa portahan bala nga ginahulat mo whole day nga do may butterflies in your stomach ka. Amo ni siya ang ginatawag Yeah, na pang ludas. teenager na yan. That's why teenager amo ni subong gani ang ilagid ginabatsag subong Kilig sa mga na kabataan yan. na kilig. Ang lain ng sumong sa kabataan, galing. Pero gagi ginatanan. Ano, ang dami sa, abi mo nung, kalayo ka dyan ba sa unang subong no? Oo. Sa una, kiligon kaya kung disdido ka sa bahay, sa kaon mo diyan mo. Correct. Habang napapagani, nakaabot pa sa ira, kung nung gitara pa yan. Diba? Ato ka romantic, hindi gitarahan, kaya mo no? Subong yung na ganyan. Message sent. Pa! Correct. Eyeball, kita niyo. This is kuno kind of flirting and teasing. Nan, matawag mo siya galing love po. Pero playful love lang siya. Nan, okay. Kayo no. Duya Sinong ko. Henry? Sinong Henry? Always in love. Yeah. Sinong Henry? Amo mo na kuno kinanglan mo. May familya. Pag kung Focus. family mo. Playful love focus is usually more on fun rather than building a relationship. Pangbata gina. Pangbata, Pangbata, pang ganyan adventure kung sa mga laki pa pang chicks sa mga bae pa pang ano lang, pang flirt lang be. Damo na be. Correct. Anong ngalan sa to? Dahil lang gid. Number 6. Ludas. So that is Playful very love. common. That is very common. Sa mga kabataan. Pero tandaan ta gina perme, tsak tutamban mo ginanong, nga kung di ka maghalong, sang imo ginahimo. Amo to ba Mrs. Lawas mo nabla? Youth and love must triumph now. And then it will be life. So hindi ka maghalong, kilig lang ibatsag mo, makapabusong ka or magbusong ka, kag hindi dalom ang gugma sa inyo because playful lang to, ludas na to nga gugma. Abi mo Masuffer ang Abi mo muna na. masuffer ang bata. Masuffer ang bata. So, make sure nga kung hindi ka man lang seryoso, you have to be responsible. Kaya ang millennial subong hindi man tanan,
Pero common, gini ka tama, nga kahapos na sila, ibalaya mag-date, bisa sinulang bala kag magsulod sa isa kabutang balaya, nga wise lang minsar sa konsekwensya. Naglabay si Ma'am Dorel Kabato, do in love. Alay na yan, Kadorel yan. Ano na yan? Do in love so yang kanayana. Sige, tsura paglabay. Atong lang passionate kaya balaya na. Ah, in love yun na si Dorel. arte. Anyway, 7th is agape. Okay. Unconditional love. Yun. John 3:16, for God so loved the world. Heart of the Bible. That That he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Agape. Amo ni kuno ang pagplangga sang Dios sa iyang mga kabataan. Yes. To the point nga, tanan sa mga nanay, nga galantaw. Selfless love, unconditional love, Yes. agape. Correct na. Tanan nga nanay sa mga nagalantaw, imagine nyo bala nga bata nyo bala, i-koronahan bla tuslo ko ng ulo sang mga taliwis, latiguhon, gakasang panit. Correct. Ipahuyan, lansangan ng kamot, patsyon sa Na tubang ikaw mo. Diyos ka, ha? Oo. Nga parent Ang bata ka, mo, how would hindi you mo feel? ano. Diba? More than the gina-discuss ko dito subong, grabe nga suffering. Gin-sacrifice sa yung bata iya. For the sake nga, grabe nga nga pagpalangga sa He died on humanity. the cross. He died, yes. Oo. And you know, sometimes bala, kung madami sa lingkod lang, kung gagabigit problema, tabla, dumdahalag yung problema, whatever is that, pumisaron na git perme, siya gandi, ginpatay gid siya. Patay to siya, maging cross gito siya gani, para mas-save kita tanan. Dapat pumisaron na gina, nga, ang pagigugma sa aton sa ganoon, di jamak. Kabalo ka nga, may 39 major disease sa kalibutan. Kabalo ka na wala. Wala. There are 39 major diseases sa kalibutan. And do you know kung pila ka stripes ang latigo ang ginigo sa Ginoo? 39. 39. Nagapakita na nga paglatigo to sa iya, gintagaan niya na sabat ang problema ta sa health ta. Ginsakripisyohan niya na to. So when there is a challenge sa ato niya health or masakit, idulaon mo siya. I-pray mo siya in the name of Jesus because ginsabat niya na to ya. Paglatigo siya, 39 stripes to yang naggalbot sa panitig sa unod niya diyaw. Paglatigo siya para lang matagaan solusyon ang atong problema. Ay, So wow. hindi dapat ito bangon tiyag patalman ang together with healing, cure naton sa bulong ang doktor naton, we pray for that. Because we have to believe nga gin-solve niya na ya. Gin sakripisyohan niya na to ya through sa pagpalansang ya kapag palatigo ya sa iyang kagulingon mismo during that time. Feeling ko hindi na tani ka ano sa topic ta. No, okay lang. Anyway, ang update niya every Sunday man na Every yan. Sunday. No, ang Talagsama lang ni. Kisa lang na yan. No? So, unconditional love, amo na sa nabatsyag naton tanan. When you feel like giving up sa iyong mga life para sa katao, that is Correct. unconditional love already. Ang mga nanay sa kalibutan, gatag na unconditional love. You know why? Because every time nagbata sila, ang ila kabuhi 50-50. Remember, may nagkakapatagan ni pagbata. Because hindi agwantas ang pain. Kinagisian ka mo. No, Imagine grabe na pala. kasi mga lawas, 50-50 ka na ya. Hospital ka, 50-50 ka. Ang tanan niya, Iloy, 50-50, na tunga sang kabuhi nila, ara na sa duta. Tunga lang na ang buhi. Every time magbata sila. Because, ginabuksan lawas mo, ginagirian ka, ginagisian ka. Imagine na ba? Meaning, hindi assurance ang imong survival. But, ginpili sa mga Iloy, nga, irisguila kabuhi for the sake ng kabataan. Correct. That is why, ang tanan niya, Iloy, makakonsider tagid na yang meron sila sang unconditional kind of love or ang tawag na Agape. And of course, ang mga amay man at the same time, no? Kaya Correct. anong sakripisyo sang amay? Ate, why hindi man magbusong mo lang amay? Why na pa minsaran blaw? Ang tatay nung suffer naman na saya sang emotional and physical challenge siya kabuhi. Because ang Correct. tanan niya amay, hindi na sila kapahuway kung wais na may provide sila panimalay. So, then yun naman na yung responsibility nga magpadako, pag-feed sang iyang pamilya. Okay. So, unconditional love na tawag na sa gihapon. Alright! Antes kita magkadto sa aton last nga topic, which is hindi may isa pa? update. Hindi man gid sa topic anyway, mga greet anay ko, good morning. Itong gragina pa ni sila ko shout out to si Riza. Oo. Nya ba ipa? In love mo na! Kay Baba, be. Uwambal niya. Okay, good morning. In Sila love na kay Baba, si Riza. Doc Jen, good morning. Sa kay TR Montaño, happy Valentine's tanan halos. Annie Raffles, Richard Nesha, Christine Richard. Carataw, Ma'am Christine, good morning. Ay, grabe. Imo gani number 1 fan ng supporter. Louie De Paula, pre, morning pre. Kaya doon din, alawag ka na ni Mark Carataw, Tito Rued Miliesa, happy Valentine. Alex Monteza, pirmini si Sir Alex. Marilyn Abarte, Ami Segura, Joval Trinidad,
Christine Villalobos, Lovelyn Lorenzo, Vanessa Mayo, Imelda Hongo, Marita Sembrano, Joseph Oria, Alexander Espino, Kere Seri, Donna Macario, Girlie Taliafer, oy, aton man ni kasin, Danden Valencia Trans. Anyway, okay, Bia Jonathan, Rosalina Mary Jane, monitor man ang Escudero. bion. Tayo, amo na siya. But anyway, antes kita magkadto sa aton nga kuanon nga advertisement ining 168 Sponsor ta anay. sponsor ta ana. Nga nagapalangga man sa aton because Siyempre. every Sunday nagapa-advertise man diri sa aton. Correct. No? Okay. Pero ato di ka tama advertisement sa aton nga programa ya. Barato. Importante ma-enjoy ta Kaya anay. gid ya, oo. Ma-enjoy ta anay kay hindi man tabi mag-endorse hindi tanan namian. Dapat may gugmaman sa product. Char. Speaking of love, alahon ko na lang kadugay ko na lang advertisement nato, no. Ang siyudad sa Bacolod na nagakampanya si Mayor Villanueva nagakampanya baloka. Ang mga ido gina-ano ni siya mo, gina-consider ni siya nga man's best friend. Yan. So, may nagpost to ang sino to nagpost gani man nga ang mga ido sa City Dog Pound maka mga niwang-niwang nga do nga masakit kagululo ang tulan. Ba't sa ganta na kiting damo to ido mo? Yeah. So, ma-feel ta na. So, ang siyudad Suwong is nagakampanya nga kung sino ang pwede nga maka-adapt sang ido. Kaya ginahimo sang siyudad sa una, kumo nga kadelikado kay base mga gat ni sila, base may rabies na sila, ginapang sikop ni sila. Kag ginapang tagaan sang ginapang sukot ang mga tag-iyabla, 500 pesos, 1,000 pesos, kung kwaon mo, ang ido mo nga nadakpan. Usually, wala na ginakuha. Kaya iban Bisaya, iban ginapabayaan na malanggani, iban natakaan na, kaya pala kanon lang. Nahan. So, ang ginahimo sang una is gina-euthanasia na sila or mercy killing. Ginatiro ni sila. But for now, tungod nga siguro love month or siyempre subong grabe na ang mga advocates mo sa mga ido, ang mga dog lovers. Grabe nila kampanya nga ang ido dapat buhion, dapat kag ang sa hindi naman makasarang mag sagod sang ido, hindi na lang mo magkuha sang ido. Amo Isa na kapunto ko. Andab lang ibasol mo diya sa gobyerno ya, kay tungod ikaw ya, ang piyak balay mo nang responsable ang owner sang ido. Kung hindi man lang kamo kasarang, hindi nyo na nahagad ya anong ido nyo. O di gani, utihin nyo lang ay pa kapon bala para hindi na mamata, no? Kay nablang ang ido, buhi man na sila mo, di ba? I mean, kaunong man na sa imo sa kasakali. Isa pag nagali, ako ya, personal ko ng appeal ya. Kadamos ang message sa lang, kaluigit sang ido, tanibuligan tang ido, ang ako niya, appeal mo niyo, namin nibuligay ta mo. Kung ikaw nga naluoy ka, adapt to bla isa. Ako ma-adapt ako isa. Kung tanan-tanan nagasimpatiya, ma-adapt isa, mangitaan ni solusyon. Kay ba tapos mga ba nga, abi mo konsihal, kaluigin sang ido ya. Dawag gid ya heart ang mercy killing sila. Dapat yung nabuligan ta ng mga ido. Abi tayo kwa isa. Kaya hindi man na enough nga maluoy ka lang. Kung politikin ng kaluoy, mahala ko ato isa. Kaya para mas makabulig ta. So kung tanan kita nagabuligay, kaya ang plano ko nung, may lang para ma-save ng mga ido ni kung like may papi mo nang to ya kundi kwata isa ya no mabuligan ta pa sila in the meantime nga naga-appeal kita sa government nga i-improve ang facility para dira di ba amo na nga kun nga punto no it's not enough that we only sympathize we help kwata to isa kung sa mga ano pa, inang may bululigan bla kasama yung mga operasyon, sa Facebook, kung wala ka bulig, di YA. Pero kung kisabla ng hasta ka lang sa bang ahay. Oo. May kapamilit. Pero to express themselves, manabingay naluoy, man sila mo, tiyaw sila may memo. That's why, ang challenge sa mo siya kung naluoy kita, kuha isa. Ang simple, para damo ta ma-save. Kung damo ta magbuligay dire, damo ta makuha nga ido, tapos patambukon ta, buligan ta, kagimuhon, tapos na best friends ato niya pa nga panimalay. Kita nung, ang ido ta mo damo kita ido, kabalo ka Adapt ta ido, yeah. Abi mo, you know what? Anong nagambot bala sa 12 ido ta. Oo. Tungod lang sa adapt, balik ido kalamatay kisa. Hindi, kisa ako why na naparvo. Amo na kulang. Ang point ko lang isa mo sin ang ido mo sa ligan mo gid sa panimalay mo. The moment may mga strangers na ya ang ido ya mabuligin nato niya. So kung nagaluoy ta, nagasympathize kita, kuha ta isa dito, adapt ta isa and then himuon ta nga kabayan sa ato niya panimalay. Nanay Milagros Pacheco sa Amerikana sa Guro Subungay. Good morning, nag-message sa personal. Good morning, tita. Morning. Nanay, good morning. Muna nanay na mo ni Mrs. Okay. So, kadto kita sa kwan. Sa aton nga, advertisement. Buhi-buhi, tanay. Okay. 168 Herbal. Actually, gina ko pa na ginaturus-turus. Diyo. Mo na. 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Ano ba ang bulig sining 168 Herbal Dietary
liquid. Which is permita ginainom. Nagabulig ini sa pagpabaskog sang aton nga immune system. Mayo ini kung kamo ang ginaubo. Mayara ini sang nagahatag sang alivio sa sore throat. Nagabulig ini sa pagpabaskog sa inyong korason. Kag tugod nga rich ini kung manggaranon sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sa inyong blood pressure. Naga-improve sang cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride, which is bad cholesterol. Mayara ini sang anti-cancer effect. Mayara ini sang anti-inflammatory effect. Naga-relax ang inyong mga kapoy nga mga nerves. Mayara ini sang anti-diabetic properties. Mayara ini sang vitamins A, CB3 kag B6. Nagabulig ini sa dysmenorrhea sang mga kababayenan. Ilabi na kung yara ngila bulanan nga bisita, makabulig ini sa pagpaayo sang gallstones, kidney stones kag inyong mga atay. Kung yara kamo sang rheumatism kag arthritis, mayo ini. Kung doon nagalain ang inyong tiyan, may constipation, makabulig ini. Kag mayo man ini sa dengue, kay ang iyan ni main ingredient is tawa-tawa. Namit ang sabor niya kay may honey ini. Matamis. So, sa bilingan 90 pesos, may mga alibyo na kamo nga mabatsagan sa may alibyo gid ako makapasalig ko kay siyempre gateki ko nimo. Sining 168 Herbal Dietary Supplement, mabakal ini sa Grace Pharmacy, Sincere Drugstore, siyempre kay Maniniboy Sincere. Sa ari man ini sa Shopee kag ano ni sa Wako, sa Wakong nan. Pwede ini mainom 2 ka kutsara sa aga, sa ugto kag sa hapon. Okay. Oy, 635. Okay. Namin sa 635. Nga car wash. Ang 635, may hara sila daw banda, I think 6 to 9. Oh, may hara sila banda Wednesday to no, Tuesday to Wednesday kag Saturday to Friday. Nami kay do ka kulang, do ka sound Kag lang. nami kanya car wash Nami kay car Kalidad wash. kanya car wash siya. Nami kay car wash. Plus nami pang may Ang ila pagkaon. Kapihan Yeah. sila may pagkaon. Pizza, kung anong gusto ninyo. Located sa likod sang Panisharik. Panisharik sa tubang sang square in Mo. pension or hotel. Nong, Hotel. special thanks ng Gadanay. Ligad, before Valentine's, naglibot kita sa mga babies sa health centers. Nangatag kita dito Ay, oo. vitamins sa mga babies sa health centers in partnership with Grace Pharmacy. No? Thank you very much, Grace Pharmacy. Partner naton okay. sa paghatag sang ang mga vitamins para sa aton yung mga infant, no? Mga babies naton sa health centers. Bilang Valentine's gift naton, sa aton naman yung mga lapsag dito sa siyudad sa Bacolod. Thank you. Okay. So, antes kita magtakop, nag-encourage kita sa aton mga pumuluyo nga despite lang sulad sa Bacolod na naghatag sang kahalog pagi sa pagpahanugot nga pwede na makaserve sa ilimnon ang pila ka mga ang pinili nga mga establishmento komersyal dapat maghalong kita gyapon. Dapat mahimo kita isang way. For example, ining share sang baso ni. Di ba lang tagay-tagay ni bla? Medyo likawan. Kung pwede, pila ginabi nga mag-isa-isa ka mo ka botilya, pila gid na gambol nyo gid ang inyong kung isa may maabot bag-o lang nga, hindi bag-o nyo na nagkilala, alangan mo na, hindi tayo magpungko, dito ka, tatapon mo gina. That's why, mas mahigit nga isa-isa botilya. Hindi halay ka mo di kainom nga, kainupod ka mo. Okay, so, digudugay, pagkatapos ini, rektata sa church. Yes. So ang aton Valentine si date si Jesus yes, correct, no. And agape love, nga tawag nga agape Agape love. love. So kung may sang pinaka-special nga gugma diri sa kalibutan, why na isang makatupong sa agape love, ya kay unconditional na siya nga pagigugma ya, no. And kung gawat abi nyo mga ka-aksyon, no, kung i-develop natin sa harta ang gugma everyday, bisan anong stress sa problema ta, we will always choose to forgive. We will always choose to understand. Kung puno sang pagpalangga ang ato niya tagipusoon, bisan ano ta ka, kay guay taga-dumot. Correct. Believe me, hindi na ma-develop ang dumot sa heart mo. Because, puno na sang gugma yung mga tagipusoon mo. So let's make it a habit nga mag-express sa ato gugma sa ato niya parents, sa ato niya family, sa ato niya partners, sa ato niya Happy friends, sa Valentine's ato niya kay neighbors. Mama Jocelyn, no? Papa Yes, Fred, Mama Ed, Papa Junior. Na ikaw ba si may greet ka da? Anong Richard? Kag manang ano ba? Toto. Nang Si Toto. Mamu. Hindi mo na ma. Mamu. Amo niya. Happy Valentine's sa tanan nga gapamati subong sa Bacolod nun, no? Gavan Marian, morning. Oo, ako one reason kung nagabrabira kada diri si Bishop la sa pumuloy sa Alien Bacolod. Pasman. Hi cousin, non lagad.
nagabira kita diri serbisyo sa pumuloy sa Bacolod because ang Bacolod no nag-express man love sa aton eh. Correct. Through sa ilang vote ligad nga election no. Ako naga-acknowledge kit ko nga without the support of our people, why man ako diri subong mo that's pagdating waan jud nga mag-performance ang insakto no risk go makita sa kabuhi ta sa OFW, post kita update almost every day. We choose to inspire because through that ma-express naman ang gugmata sa aton pamuluyo diri sa syudad sa Bacolod. And subong adlaw, let me take this opportunity nga magpasalamat man sa aton yung mga pamuluyo nga nagsuporta sa aton last election. Kag gina-consider og ito yung expression of love nyo man sa aton sa Grupo Progreso, particularly kag in return no ang akon man yung expression of love sa aton yung pamuluyo is through ang serbisyo man nga mahatag natin sa katanan. In So, sa ating any way. pamuluyo ang nagapamonitor, In any way. subong nagapamati, Happy Valentine's Day sa inyong katanan, and let us always choose to love kag let us fill our hearts with love para love kita every day. Ayan. Si Tiff kag si Mariah, si Walter kag si Wayne kag si Toto Zane, bawa galantaw sila. Michelle, si Mrs. Ito kapila ka si Michelle Lawagon. Oh, pasip-sip eh. Oo. Kag si Giroy, kag si Chris sa Singapore. Oo. Si Mama, si Papa wala no, na-observe ko before kita mag-edit ng program ta. Last kagapo nagpasipaway kami po yung mga staff ko. Lara Hernando. Kag si Romel. No. Nang ano no, si ano bala si Mayor Bing kag si Mamel, sa lawig naman na sila. Oh, si Melvin tuod no. I think may pilas laman, may mga 30 years na mas la sobra. Grabe ka supportive si Ma'am. Kong Greg, Miss Maita, Ako. Mas Elsid, Ma'am Portia. Kabalo ka no, nga si Ma'am Portia, Ma'am Cindy, Sir Bobby. No, Oo. kabalo ka no, nga si Ma'am Portia Familiaran is the first girlfriend ni Vice Elsid. Oo. One and only. Ito. Ang basa ko, Valentine's man daw, sorry, ako si Vice Elsid, one and only man. Tani sila gin-interview tagina no. Gani, wala ka, hindi ka nagpasipaway ko eh. Hindi, tapos ka na eh. Sige, Pagpasipaway ko agapon, we were talking about, upot yung man si Kevin, kag si Aisha, blang atong blang SK Federation President, bala. Kag si Stephanie, upot yung man ang atong barkada sa una. Sila ko, if there's one thing, blang wala okay magita sa parent no, kay mama, kay Action Fred silang gabi, kay mama. Why tagita nga nag-physicals la, no? Wala. Nga daw ginsumbag, gintampa, Wala. o ginpadapatan sa kamot, wala agad. So, that is a challenge sa mga couple ta. Minimize na ni ang physical anay, kaya kadulad ng respeto, ga-create kita distance sa ato niya. Makita sa Life mga as a kabataan, couple. sakit na. So, dapat, kung may misunderstanding, palayuan na yung isa, patahawon ta. Because ang away, galipas. Observe ka, kung anong kainit sang heart mo subong, gaibla 2 ka oras, masubside na siya. So kung ang Hindi tanan gani. kung ang tanan subong ginabira mo, waswas mo ginbuyan mo, nag-physical ka mo away ka mo, hindi mo ito mabawi. Correct. So lipasan na palayo, kadali kung lain gid, 2 hours, 3 hours, and then hamba sa Bible, hindi pagpalipasa ang gabi, hindi niya masettle. Hindi hindi pagpalipasa ang adlaw, hindi pagpabutlak ka ang adlaw sa aga, nawain niyo na settle yung problema. Correct. So tanan niya problema, especially sa couple, istoryahin yung adaan. Correct. Para before pa magsiga ang adlaw, okay na. May na ka mo. Okay. Alright. Okay. So, ako na Okay. Valentine subong nga Anyway, sadya man actually wala kita ka-update bla. Pero sadya. Yes. Pero na ka ano. Tiya, kuya, I must admit, yan, nagpula pa sa akin, ng kuya, kahit nagpasipaway, kuya, ko ka-prepare yan, no? That's why di pa love, Okay love, lang. ko na Alright. Okay, so, Dopeho ng Oo. tawag, dopeho. Sa aton yung mga tagpalamate, once again, let's make it a habit yung mag-upod rin sa aton every Sunday morning from Yes. 8 to 9, 1 hour lang ni siya, pero banding-banding kita sa kahanginan, nothing to lose, got to luto man lang kamuda, gabanding with your family. Make it a habit mag-upod rin sa aton kada Sunday Yes. sa ngaga. Bisan sa mo lang nga tiyempo maka-inabdanay kita. Correct. Nagapasalamat mo ta kay ito nung Boy Duran nagapaghatag gis sa aton Sinong buduran niya, happy man ang hearts na everyday. Oo, Happy pati man love ang man heart. everyday mo. Yes, no? And, in Nung fact, Henry Spolgar, thank you. Gatawag ng date ni GM mo. Hindi, no guy na. Nan. kag sa mga millennial, ng mga soltero, dira, isa-isa lang. Isa-isa. Isa-isa lang, oo. Budlay na, kompromiso ka na. Thank you very much for being with us. Isa pa na. Sa ato dito tagpalamati, halin sa barangay 1 to 41, from To 61. Alangilan to ABC, to Vista Alegre and Villamonte. Anong last nga barangay sa alphabetical is Vista Alegre. Vista Happy Alegre. Valentine's sa inyong Happy katanan, sa ating mga Valentine's. kapitan, tagawad, sa SK officials, sa ating mga pudra sa government center. Happy Valentine's sa inyong katanan. Hindi sa gihapon ninyo kubos ng alagad.
Konsihal Israel Ising Salanga. Ini naman niyo po sa alagad, Mark Salanga. Kita kinaluwat next Sunday sa Yes. Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.